الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kita bersyukur dapat jumpa kembali bersama kawan-kawan ummahat dan akhwat angkatan yang ke-6 di pembelajaran kitab Hiwar Al-Arabiyatul Nasyi'in jilid yang kedua. Hari ini kita insya Allah masuk ad-darsu tsani wal ishrun, ad-darsu tsani wal ishrun, pelajaran yang ke-22. Maudu'nya, tajuknya atau temanya ad-dirasatu. Ad-dirasa belajar atau studi. Mau Siti Rodia mungkin awalan? Ya Ustaz, ya. Oke, Ya. oke. Adar ini. Oh, adar Ad-dira- satu. Adir. Ad-dirasatu. Sorry. Ad, adiro satu. Oke. Hmm. Maksudnya apa Ah, ad-dirasa? adiro satu. Apa ya? Ah, Kuliah, belajar. kuliah. Oke, saya tulis. Kuliah atau belajar? Studi. Allah. Kuliah. Oke, oke. Perkataan barunya. Hmm. Ini dia. Ah, ah, Tadarusu. Hmm. Tadarusu Anda belajar. Okey. Tadarusu Anda belajar. Apa ini? Fil apa ini Om? Fi'il mudhari. Mudhari. Failnya anta, kamu. Mantap. Ah, Anda Ana, belajar. Okey, ini tulis di sana. Ada rusu saya belajar. Okey. nah, saya belajar. Ini pun Saya belajar. fiil Fi'il mudhari. mudhari. Anta, Ya. tadrusu, Anta tadarusu. Ah, ana, ana ada rusu. adrus. Okey. Okey. Okey ni apa? Tatahaddatsul Arabiyatu. Ana Arabiyatu. bis sorry. Sorry. Tat tatahaddatsul Arabiyata. Astagfirullah. Anda bisa berbicara bahasa. Ah. Arab, kurang Oh, bahasa Arab. bahasa Arab. Oh, Anda Hmm. bisa berbaca. Anda boleh boleh berbahasa Arab. Mm-mm. Hmm. Hmm. Okey. Sorry. Li, Li afhamal Qur'ana, untuk memahami Al-Quran. bagus. Nah, Saya ulang untuk ya. memahami Al-Quran. Oke. Oke. Tadrusu, Ah, Tadarusu Anda belajar. Tadi ada rusu saya belajar. Saya belajar. Ini satu tadi apa? Ah, Tahaddatsul Arabiyata. Saya boleh berbicara bahasa Arab. anda, Ha. kamu. Saya pula. Kamu, Tais kamu ya ya tak. Tak, kamu dapat berbicara bahasa Arab. Okey. Li kata, li afhamal Qur'ana. Quran mafhum bihi. Ah, apa? Untuk memahami Al-Quran. Untuk Nah, memahami ya, Al-Quran. kita Oke. baca al-hiwar Oke. ya. Ada Ya. hiwar. Al-Hiwar. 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 Mana ni? Alif, Okey. Ah, Khalidun. Okey. Hal hal anta mudarisun? Okey. Ah, alif, has Hasanu. Adakah kamu guru? seorang guru. Seorang guru? Ah, Hasan, la, ana talibun. Tidak, saya seorang pelajar. Ya. Khalid, Khalid, aina tadarusu? Di mana kamu belajar?
Hasan Hasan. ada rusuh fil jamiatil islamiyati. Saya Nah, belajar di University Islami. Ya, siap. oke. Di mana? Oke. Khalid, ah, mana tadarusu? Apa yang kamu belajar? Ah, Hasan, ada rusul lughatul Arabiyah. Lughata maf'ul bih ya. Oh, oh. Ada rusul ghulata. Oh, Itu ya. Terus ghutal. sul Oh, lughata ghutal aja. Ada rusul ghurata. lugha- Aurat. Oh, sambung ya lughata. Ustaz. Oh, sambung ya. Nah, Ada rusul ghura. lugha Oh, ada lughata. rusul lughata. Lughata al-arabiyata. Bang, sambung. Saya Ah, mempelajari Khali. Oke, tapi saya belajar bahasa Arab. Hmm. Khalid. Khalid, hal tat hal tatahaddatsul Arabiyata jayidan. Apakah Kamu boleh kamu dapat berbaca? Oh, apakah kamu dapat berbicara bahasa Arab dengan baik? Ah, ya, pesan. oke. Hasan, naam. Tahaddatsul Arabiyata jayidan. Ini Ya, benar. Betul. Saya apa ini dapat saya dapat berbicara bahasa Arab dengan baik. Khalid. Oke. Khalid, limadha tadarusul Arabiyata Arabiyata ya. Mengapa? Ah, untuk apa kamu belajar bahasa Arab? Hmm. Hmm. Hasan, ada rusul Arabiyata li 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 afhamal Qur'ana. Hmm. Hmm. Saya belajar belajar bahasa Arab untuk memahami Al-Quran. Bagus. Itu dia Ya, tujuannya. Alhamdulillah. Ya, ya. Alhamdulillah. Nah, terbalik ya. Oke, Khalid. oke. Khalid, hal anta mudarisun? Hasan, la, ana talibun. Khalid, ah, aina tadarusu? Hasan, tadarusu fil jami'atil islamiyati. Khalid. Khalid, ma, mada tadarusu? Hasan, ada rusul, ah, ada rusul lughatal arabiyata. Hmm. Khalid. Khalidun, Khalid, um, hal tatahaddatsul arabiyata jayidan? Hasan, na'am. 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 Tatahaddatsul arabiyata jayidan. Oke. Khalid. Khalid, limadha tadarusul arabiyata? Hasan, ada rusul arabiyata li afhamal Qur'ana. Nah, boleh Oke, Mustarab ya. boleh insyaAllah. Alhamdulillah. Syukran. Barakallahu Syukran fiik. Ustaz. Alhamdulillah. Dan kita praktekkan ya. Umum asokah hadirah. Hadir Ustaz. Kita praktekkan ya. Nah, Ustaz. Bunyi ad-dirasa. Ad-dirasa artinya apa, Om? Dirosa, belajar. Ad-dirasa. Belajar, studi, kuliah. Hmm. Ya, ya. Kita praktekkan. Ana Khalid. Hal anta mudarrisun? La, ana talibun. Aina tadrusu?
أدرس في الجامعة الإسلامية. ماذا تدرس؟ أدرس اللغة العربية. هل تتحدث العربية جيدا؟ نعم، أتحدث العربية جيدا. لماذا تدرس العربية؟ أدرس العربية لأفهم القرآن. يعني أفهم القرآن. Gantian Umu Asaka Khalid. هل أنت مدرس؟ لا أنا طالب أين تدرس؟ أدرس في الجامعة الإسلامية. ماذا تدرس؟ أدرس اللغة العربية. هل تتحدث العربية جيدا؟ نعم أنا أتحدث العربية جيدا. لماذا تدرس العربية؟ أدرس العربية لأفهم القرآن. موافقة. هل حسن مدرس؟ لا، هو طالب صح. أين يدرس؟ في الجامعة الإسلامية. ماذا يدرس؟ آه، يدرس ماذا؟ أتتحدث تتحدث ماذا ماذا apa yang dipelajari? ماذا يدرس؟ نعم. آه، يدرس اللغة العربية. Syukran. Ma'asaka bagus. عفوا أستاذ. Cinta hadirah. حاضر أستاذ. Cinta dengan Ummu Nabilah, Ummu Nabil. Nah, waktu cinta Khalid, Ummu Naila Hasanun. أين تدرس؟ أدرس في الجامعة الإسلامية. ماذا تدرس؟ أدرس اللغة العربية. هل هل تتحدث العربية جيدا؟ نعم، أتحدث العربية جيدا. لماذا تدرس العربية؟ أدرس العربية لأفهم القرآن. Kemudian Ummu Naila Khalid. هل أنت مدرس؟ لا، أنا طالب أين تدرس؟ أدرس في الجامعة الإسلامية. ماذا تدرس؟ أدرس اللغة عربية. هل تتحدث العربية جيدا؟ نعم، أتحدث العربية جيدا. لماذا تدرس العربية؟ أدرس العربية لأف- لأفهم لأفهم القرآن. ليس هناك الصوت أستاذي. Ada suaranya Ustaz. Tak dengar. Putus jaringannya mungkin. Oh, cinta hadirah. نعم أستاذ. Ulangi adrusu. أدرس العربية لأفهم القرآن. Cinta. Hal Hasanun mudarrisun? لا، لا هو Huwa طالب aina yadrus? يدرس في الجامعة الإسلامية.
ماذا يدرس؟ يدرس يدرس اللغة العربية. Nah, bagus tercinta. Munailah. Munailah. Hal yatahaddatsul arabiyyata jayyidan. نعم، يتحدث العربية جيدا. لماذا يدرس حسن العربية؟ يدرس حسن العربية ليفهم القرآن. يفهم القرآن. أحسنت شكرا. عفواً. Kamu Yurika mungkin Nah, Ustaz. berdua Ummu Yurika dengan Ummu Fatimah Adira. Hadir Ustaz. Ummu Yurika Khalid. Hal anta mudarrisun? La, ana tolibun. Aina tadrusu? Adrusu fil jamiatil islamiyati. Maza tadrusu? Adarusul adarusul arabiyata al Adrusul adarusul lughata. lugota al arabiyata. Hal tatahaddatsul arabiyyata jayyidan? Naam, ata atahaddatsul arabiyata jaidan. Limadza tadrusul arabiyyata? Adarusul arabiyata diafhama Qur'ana. Bagus Ummu Fatimah Khalid. Hal ata mudarisun. La, ana tolibun. Aina tadarusu. Adrusu fil jami'atil islamiyati. Ada tadarusu. Adrusul lughatal arabiyyata. Hal tatahaddatsul arabiyata jaidan. Naam, atahaddatsul arabiyyata jayyidan. Limada tadarusul arabiyata. Adrusul arabiyyata li afhamal Qur'an. Bagus Ummu Yurika. Latihan berikutnya. Ana atahaddatsu. Ana atahaddatsul arabiyyata jayyidan. Saya dapat berbicara. Saya dapat berbicara bahasa Arab dengan baik. Ana atahaddatsu. Fiilnya fiil. Fi'il mudhari. Anta. Kamu laki-laki Anta tatahaddatsul injiliziyata jayyidan. Oh, Kamu dapat berbicara. kamu dapat berbicara bahasa Inggris dengan baik. Nah, Khadijah hiya pakai ta juga. Khodi Khadijatu tatahaddatsul faronsiyata jayyidan. Khadijah dapat Khadijah dapat berbicara bahasa apa ini Ustaz? Perancis. Perancis. Perancis ya Ustaz. Nah, Ustaz. Dengan baik. Khadijah pakai ta juga. Tatahaddatsu. Anta Tatahnya tatahaddatsu. oh nah Ustaz. Ana atahaddatsu. Ah, anak oke Ustaz. Huwa al-Almaniyah. Huwa al-amani. Baik. Hmm, huwa Pakai iya. yatahaddatsul almaniyata jayyidan. Dia dapat berbicara bahasa Dia Jerman. dapat berbicara bahasa Jerman dengan baik. Al-Isbaniyata hiya. Dia tatahaddatsul isbaniyata jayyidan. Dia dapat Dia bicara dapat berbicara bahasa apa itu? Spanyol. Bahasa Spanyol dengan baik. Bagus. Mau Yurika, syukran. Afwan Ustaz. Mu Fatimah nahnu. Nahnu pakai nun.
Nahnu. Apa is. Italia. Nah, itu bahasa apa Ustaz ya? Itali. Nahnu natahad Nahnu natahaddatsul Arabiyat. Apa nih? Al Italia. Itali. Bahasa apa Ustaz ya? Itali. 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 Oh, Itali. oh, Itali. Nah, na, natata apa nih? Nahnu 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 natahaddatsul apa nih? Is Italiata. Italiata Jaidan. Terus Hasan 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 As-Sawahiliyata. Hasan Ya. Yas Nah, Yatahaddatsu Yatasahatu yatahad Yatasahatu yata Yatahaddatsu Asau As-Sawahiliyata. Asau As As-Sawahiliyata. Asawa Iyalata ya. Oh Hiliyat. Apa? Hasan Yatasawa Hiliyata. Yataha Yatas Yatasah Yatahaddatsu Yatahad Yatasahat Yat Yatahaddatsu ayatah ayatah ayatahadatus Hasan Yatahaddatsu. yatahadasus sawahili hiliyata jaidan. Syukran Bahasa Mufatin bahasa Terus Arabnya apa Ustadznya? Ya sawa. bahasa Artinya apa? Sawahiliyah Afrika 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 negara Afrika Sawahiliyata Afrika Sawa. Oh, sawahiliyata Afrika. negara Afrika gitu. Daerah Afrika itu. Syukran, syukran Ustaz. Berikutnya, nah, Muranti ada Muranti hadirah Hadir Ustaz. dengan Ummu Hasanah sudah hadir. Hadir Ustaz. Yuk, Muranti Khalid Khalid. Bismillahirrahmanirrahim. Hal anta mudarisun? لا أنا طالب Aina tadrusu? أدرس في الجامعة الإسلامية Ma Madza tadrusu? أدرس اللغة العربية Ha- Hadza tata. Hal Hal tahaddatsul Arabiyyata jayyidan? نعم أتحدث العربية جيدا Limadza tadrusul Arabiyyata? أدرس العربية لأفهم القرآن gantian Ummu Hasanah. نعم هل أنت مدرس؟ La ana talibun. أين تدرس؟ Adrusu fil jami'ati al-islamiyata. ماذا تدرس؟ Adrusul Adrusul ghatal arabiyata. هل تتحدث العربية جيدا؟ Atahaddatsul arabiyata jayidan. لماذا تدرس العربية؟ Adrusul arabiyata li afhamal qur'ana. Terus Ummu
Kelas ya, gantian udah ya. Sudah, Ustaz. Nah, Ummu Hasanah, Ustaz. soal latihan, pilih latihannya. Belum. Ana atahaddatsu. أنا أتحدث العربية جيدا. أنا Anta أتحدث أنت أنت تتحدث الإنجليزية جيدا. Khadijah. خديجة تتحدث الفرنسية جيدا. Huwa. هو يتحدث الألمانية جيدا. Iya. هي تتحدث الإسبانية جيدا. Nahnu. نحن نتحدث الإسبانية جيدا. Hasanun. حسن يتحدث السواحلية جيدا. Bagus. Quran. Muhasanah. apa Muranti. Zainabu. Tatahaddatsu. Zain- Zainab, ya. Zainabu. Tatahad. Zainabu tatahaddatsul Urdiyata. kita Jay. jayidan. Ana. Zainab Ana. ana At. tatahaddat Atahad. ah Ana. At. ana At. atahaddat al Mhm. iyad Jay. jayidan. Anta. Tatahad. Ana tatahaddas Anta. ana Anta. anta tatahaddatsul Injiliziyata. injiliziyata jayidan. Jay. Nah, syukran. Muranti. Pak Ustaz. Murajasah hadirah. Hadir Ustaz. Nah, murajasah dengan Siti Radiyah. Mungkin Yes. Yes. murajasah Khalid. Hal anta mudarrisun? La ana talibun. Aina tadrusu? Ah. Adresu fil jami'atil islamiyati. Mada tadrusu? Adrusul lughatul arabiyata. Belum kita. Sorry. Adrusul lughata ah, al-qari al-qariyata. Al-Arah. Al-qarib. Al-qarib. Al-Arah. Oh, al-ara. Al-arabiyata. Arab, ya Allah. Nah, Al-arabiyata. Hal tatahaddatsul arabiyyata jayidan? Al-arab. Naam. At atahaddatsul arabiyata jayidan. Arabiyata. Jayidan. Limada tadrusul arabiyyata? Ada rusul Arabiyata liaf liaf liafhamal Qur'ana. Liaf. Siti Radiyah. Khalid. Khalid, hal anta mudarisun? La, ana talibun. Okay. Anna tadarusu? Adrusu fil jami'atil islamiyyati. Islam. Mada tadarusu? Adrusul lughatal arabiyyata. Hal tatahad hal tatahaddatsul arabiyata jayidan? Naam, atahaddatsul arabiyyata jayidan. Okay. Limadha tadarusul arabiyata? Adrusul arabiyyata li afhamal qur'ana. Terus Anak. Mu
Rajasa. Ada Rajasa. dua kalimat. Adrusu. Adrusu. Adrusul Arabiyyata Kalimat kedua. afhamal Qur'ana. Nah, kita gabung dua kalimat ini jadi satu ya. Nah, Ustaz. Dengan menambahkan liaf. Tambahkan Hmm. Oh, sebelum menjadi Adrusul Arabiyyata li afhamal Qur'ana. oh, pelajari Saya mempelajari bahasa Arab supaya bisa memahami Al-Quran. liafhamu jadi liafhama baris atas jadi mansub Nah, Ustaz. masuk. ya. Hmm. Jadi lamnya lam alasan. Alasan. Lam Lam alasan. alasan. Sebentar Om. Kita tampilin dulu penjelasannya. Lam alasan. Ini belum bukan ini bukan. Pelajaran 16. Ini pelajaran berapa ya? 11. Ini film mudore kan? Nah, Ustaz. Ya. Film mudore. Pelajaran berapa ya? 16 apa? Mansub. 11 ya. Bentar. 11. Ini. Oke. Tunggu. Nah, di sini. Ini Om. Murah jasa. Baca di antara huruf yang menjadikan Di antara huruf yang menjadikan nasab fi'il mudhari. an, lan, Lam, lam ta'lil. dan ta'lil. Lam Jadi film mudhari ta'lil. dimansub dengan adanya Nah, lam ta'lil, nah, Ustaz. lam ala lam alasan gitu ya. Nah, Ustaz. Lam alasan. Mudhari dimansub apa sih mudhari dimansub? Fi'il mudhari'nya eh, kata setelahnya menjadi berharokat fathah. Fathah. Karena ada lam ta'lil, Nah, lam alasan. lam alasan. Hmm, dimansub. Ini Om contohnya kharaja hamidun. Kharaja Hamidun liyadhhaba ila mat'ami. Hamid Hamid keluar untuk pergi ke tempat makan, Wali. kantin. Alasan, alasan Hamid keluar untuk apa dia? Untuk pergi. Pergi. Wali. Ada lam, lam apa tuh namanya? Lamu ta'lil. Selepasnya mansub tuh. Nah, Yadhaba. Ba kan? nah, Ustaz. Asalnya yadhabu. Yadhabu. Kan Om? Nah, Ustaz. Itu pun gitu. Adrusul Arabiyyata li'af. Li afhamal Qur'ana. Yang nomor satu. Adkhulul maktabata. Eh, adkhulul adkhulul maktabata li aqra'al kitabah. Saya masuk perpustakaan Saya masuk ke perpustakaan untuk membaca buku.
Arkabus sayyarah. Arkabus sayyaratu li li Arkabus sayyarata. arkabus sayyarata li asla Li asila. li asila mubakkiron. Saya naik mobil Saya naik mobil untuk apa itu? sampai Untuk sampai lebih awal. untuk Mubakiran. sampai lebih awal. Nah, Ustaz. Akhudhu. Afan Ustaz sebentar. Bagaimana Ustaz? Afan Ustaz ada telepon. Akhudhu. Li Tidak, saya. akhudul qolama li uh, li akubat darsa Aktubah. li aktubat darsa. Saya mengambil pena itu. Saya mengambil pena itu untuk mengerjakan latihan, Pelajaran. Untuk menulis pelajaran. untuk menulis pelajaran. Murajasah. Afan Ustaz. Musyiradiyah. Aftahul baba. Ya. Oke. Aftahul baba li li adkhulal li adkhulas soffa. Bagus. Saya membuka pintu. Saya membuka pintu untuk keluar Masuk ada masuk masuk apa ya? ke kelas. Masuk kelas, masuk kelas. Adhabu ilal mal'ab. Oke. Afhabu ya. Afhabu ilal ma'aba ma'aba li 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 al-abal kurota ya al-abal Saya kurota. pergi. Saya pergi ke Yang apa ada pemain. pergi ke tempat playground untuk bermain bola. Oh, ya ada Bagus. nama. Ada khulu masjidah. Ada khulul masjidah li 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 usliya li usliyal Liusalliya. jum eh li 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 us li usliya, Liusalliya. betul tak Ustaz? Li usliya Liusalliya. li usu oh li usuliyal jum'ata. Saya masuk masjid. Saya masuk masjid untuk sholat Jumat. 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 Dalam apa namanya itu, Om? Disebut dalam apa dia? Alam taklil ya. Taklil alasan. Alasan, lam alasan. Lam alasan. Untuk apa kamu masuk masjid? Ya Oh, kan? untuk apa? Ya, ya. Taklil Taklil. alasan. Ah, Fi'il oh, mudhari. Mudhari'nya menjadi mansub. fi'il mudhari menjadi mansub. Fi'il mudhari menjadi mansub. Mhm. Ya, kharaja. Ya, kharaj, nah, kharaja Hamidun liyadhhaba ilal mat'ami. Lanjut. Hamid keluar dan pergi ke Untuk untuk sorry, untuk pergi ke restoran. restoran. Kedai makan. Kita makan. Ini lamnya lam apa ini? Lam taklil. Taklil. Lam taklil. Tak, lam taklil. Hello? Ustaz tak dengar Ustaz. Hello? Okey. Lamnya lam Dah apa? ada. Lam taklil. Lam Yadhhaba fi'il alasan. Fi'il mudhari. mansub. Oh, masuk bil fathah. Naam. Wa fa'iluhu dhamir Wa fa'iluhu dhamir mus mustatirun taqdiruhu huwa. huwa, kembali kepada Hamid. Kembali pada Hamid. Boleh Mr. dia InsyaAllah boleh pelan-pelan. InsyaAllah. dan Alhamdulillah. Murajasa juga
Baru fik. Barakallahu fiik. Ya, mu asfalka. Ustaz. Contohnya adrusul arabiyyata. Adrusul arabiyyata li afhamal Qur'ana. Adkhulul maktabata. Adkhulul maktabata li aqra'al kitaba. Arkabus sayyarata. Arkabus sayyarata li usul li us li us Li'asila. li asila mubakkiran. Akhudul qalama. Akhudul qalama li aktubat darsa. Bagus. Betul cinta. Aftahul baba. Aftahul baba li adkhulal sof soffah. Adhabu ilal mal'abi. Adhabu ilal mal'abi li'al'ab li'al'abal qurata. Adkhulul masjida. Adkhulul masjida li aslil Li'usal. li usalliyal jum'ata. Bagus. Adrusul arabiyyata. Adrusul arabiyyata li afhamal qur'ana. Bagus cinta. Lamnya lam apa tuh? Lam ta'rif Lam ta'lil. Afhama. Afhama fi'il. af'ama dharih Al-mudhari' mansubun mansubun bil fathah. bil fathah. Bukan marfu kan? Nah, Mansub bil fathah karena ada apa tuh? Ada lam ta'lil ta'lil. Wa fa'iluhu dhamir mustatirun. fa'iluhu dhamir mustatirun Fa'iluhu fi'luhu ana. ana. Saya. Ya kan? Syukran. Itu cinta bagus, Masya Allah. Mu Nab Munailah. Adkhulul maktabata. Adkhulul maktabata liaqra'al kitaba. Arkabus Arkabus sayyarah. sayyarata liasila mubakkiran. Hafidul qalam. Akhudul qalama liaktubad darsa. Aftahul bab. Aftahul baba liadkhulas saffa. Syukran. Munailah. Ummu Fatimah. Adhabu. Adhabu ilal mal'abi li al abal qurata. Adkhulu. Adkhul adkhulul masjidi li Masjidah. usalli adkhulul masjida li usalliyal jumu'ata. Ada Adrusul. ada rusul arabiyata li afhamal qur'ana. Nah, di afhama. Lamnya lam apa, Lam taklil, lam alasan. Lam alasan. Afhama. Fi'il. Afhama fi'un mudari'un mabni ala Mansub. Mansub. mansubun bil fathah li anahu Wafa'iluhu. wa Wafa'iluhu. afiluhu wa fa'iluhu Wafa. domirun Mustatirun. mustatirun takdiruhu anna. Al-Qur'ana. Al-Qur'ana Maf'ulun. maf'ulun bihi mansubun bil fathah. Syukran. Ummu Fatimah bagus. Mu yurika. Adkhulul maktabata. Adkhulul maktabata li li aqra'al kitaba. Arkabus sayyarah. Arkabus sayyarata li asila mubarrokan. Bakiran. Bakiran. Mubakiran. Akhudul qalama.
akhudul qalama li aktubat darsa. Aftahul bab. Aftahul baba li adkhulas soffa. Bagus. Umur Ranti. Adhabu. Nggak bisa. Ranti. Akhirah. Nah, Adbirah. Adhabul adhabu al mal'abi Li'al'aba. li li al abul qurata Li'al'aba buka mulutnya. Li'al'aba. bakurata Adkhulul masjidah. adkhulul masjida li usalliyal jumu'ata Bagus. Adrusul arabiyata. rusul arabiyata li afhamal qur'ana Bagus. Itu bisa kan? Li'afhamal Qur'ana. Lam. Lam apa namanya, lam tadi taklil Ta'lil. Bagus. Ta'lil alasan. Afhama fi'il. Fi'il mudhari mudhari mansubun mansubun bil fat. bil fathah Mana fathahnya di atas huruf apa? astagfirullah Fathahnya di atas huruf apa? Di atas huruf mim. Mim, mim ya kan? Mim, nah ya kan? Asalnya afhamu. Afhamu kan? nah Ini asalnya tuh, Om. Afhamu marfu bidhammah. Ini umum. Nanti itu. Afhamu. Mu. Kenapa jadi ma? Ma. Karena ada lam. lam Lam. Ta. Lam ta'lil. Lam alasan. Syukran. Umur Ranti. Barakallahu fiik. Umur Ranti. Ustadz Afan Umur Rajasa. Kita latihan berikutnya aja. Adar Susalis wal Ishrun. Pelajaran 23, Om. Ad-Darsus Salis wal Ishrun, pelajaran ke-23. Iqra. Latihan ya. Ada Ustaz, ibadah. Iqra. Ada bacaan pendek. Kisah si Hasan. Hasan seorang pelajar mahasiswa dari Indonesia nih, Om. Hasan namanya siapa? Hasan. Hasan. Dia seorang mahasiswa pelajar dari Indonesia. Dia sedang belajar di Universitas Islam Madinah. Dia safar ke Saudi 3 tahun yang lalu untuk belajar agama Arab, agama Islam dan bahasa Arab. Ya, baca dan artikan, Om. Hasan. Hasanun. Hasanun Tolibun Andonisiyun. Hasan seorang pelajar Indonesia. Ya. Yadrusu fil Jami'atil Islamiyati. Dia belajar di Universitas Islam. Bil Madinatil Munawwaroh. Di Madinah Al-Munawwaroh. UIM namanya UIM. Universitas Islam Madinah. Nah, Ustaz. Di UIM. Universitas Islam Madinah Al-Munawwaroh. Hmm. Safaro Saf. Hasanun. Safaro Hasanun ila Su'udiyati qabla thalathi sanu Sana. sanatin Sanawa. Banyak jamak. sanawatin sanawatin liyadrusul lughatal Ya. arabiyyata Enam, enam talil. liyadrusal lughatal arabiyyata wal islama. Hasan bersafar. Hasan bersafar ke Saudi 3 tahun yang lalu untuk mempelajari bahasa Arab dan Islam. Hasanun.
Hasanun yatahaddatsul anal arabiyyata jayidan. Hasan sekarang eh, apa? dapat berbicara Dapat berbicara bahasa Arab dengan baik. wa yahfazu Wa yahfadzul Qur'anal karima wa yafhamu ahaditsar rasula. hadisa mudhaf. Ahaditsar rasuli. Nah, Hmm. Dan dan dia pun dia menghafal pun menghafal Al-Qur'anul Karim dan memahami hadis Rasul begitu saja, Ustaz. Waalaikumsalam, betul. Nah, Wa yaqra'u wa yaqra'ul kutubal arabiyyata dan membaca kitab-kitab dia bahasa dapat Arab dia dapat membaca dan dia bisa membaca kitab-kitab bahasa Arab. Wa huwa yaktubur rasaila ila asdiqo. asdiqaihi dan dia rasaila Sambung tuh sampai aidan. oh, asdiqaihi bil lughatil arabiyyati aidan Dan dia pun dapat menulis dan dia pun dapat menulis surat-surat surat-surat ke teman-temannya dengan bahasa Arab juga. bahwa Wa huwa yaqulu yaqulu lahum dan ia berkata kepada mereka, Al-Arabiyyatul ana lughatun muhimmatun fil alam. Bahasa Arab bahasa Arab sekarang adalah yang muhimmah penting, sangat penting bahasa Arab sekarang adalah bahasa yang sangat penting di dunia. di dunia fil alam. Wahia lughatul Qur'anil Karimi wal Islami dan dia adalah bahasa Al-Qur'an dan Islam. Nah, sayarji'u Sayarji'u Hasanun ila baladihi ba'da sanatin liyudarrisil lughatal li arabiyyata li lam ta'lil li li liyudarrisal lughatal arabiyyata wal islama hunaka. dia akan balik akan pulang Hasan akan kembali ke negerinya setelah setahun lagi. Setahun lagi. setahun lagi setelah mempelajari bahasa Arab Dia dan liudaris liudaris untuk mengajarkan untuk mengajarkan bahasa Arab dan Islam di sana. itu dia tujuannya. Mulia kan tujuannya kan? Naam, Ustaz. Diajarkan lagi ilmunya di negerinya, di Hasan, Indonesia. Longom, hati-hati kan? Hasanun talibun Indonesiyun yadrusu fil jami'atil islamiyyati bil madinatil munawwarati. Safar Hasanun ila Saudiyati qabla thalathin sanawat Qabla sanawatin qabla salasi qabla thalathi sanawatin liyadrusal lughatal arabiyyata wal islama. Hasanun yatahaddatsul anal arabiyyata jayidan wa yahfadzul qur'anal karima wa yafhamul ahaditsar rasuli wa yaqra'ul kutubal arabiyyata wa huwa yaktubur ras wa huwa yaktubur rasaila ila asdiqaihi bil lughatil arabiyyati aidan wa huwa ah, yaqulu lahum al arabiyyatul ana lughatun muhimmatun fil alam wa hiya lughatul Qur'anil Karimi wal Islami. sayarji'u Sayarji'u Hasanun ila baladihi ba'da sanatin liyudarrisal lughatal arabiyyata wal islama hunaka. soal wahid baca dan jawab. Hasanun talibun Indonesiyun. Nah, kurang murajasa
Afan Ustaz. Mau Yurika langsung. Hasanun. Hasanun Talibun Indonesiyun. Yadrusu fil jami'atil islamiyati bil madinatil munawwarati. Safaro Hasanun ila Panjang. Su'ud. Safara. Safaro Hasanun ila Su'udiyati qabla talasi sanawatin liyadrusal lughatal arabiyyata wal islama. Hasanun yatahaddatsul anal arabiyyata jayidan wa Ya. yahfazul qur'anal karima wa yafhamu ahaditsar rasuli wa yaqra'ul kutubal arabiyyata wa huwa yaktubu rasaila ila asdiqaihi bil lughatil arabiyyati aidan wa huwa yaqulu lahum al arabiyyatul ana lughatun muhimmatun fil alam wa hiya lughatul qur'anil karimi wal islami. Nah, Sayarji'u Hasanun ila baladihi ba'da sanatin liyudarrisal lughatal arabiyyata wal islama hunaka. Soal tsani. Fadli Om. Al jami'atul islamiyatu fi fil madinatil munawwarati. Fadli Om. Bisa dipahami nih? Insyaallah Ustaz. Fadli Om. Berikutnya Musita Radiyah. Hasanun. Hasanun tolibat. Hasanun tolibun. Andu. Indonesia. Indonesia. Indonesiun. Indonesia. An. Hasanun tolibun Indonesia. Indonesia. Indonesiun. Na'sun. Oh, Nah, oh, marfu. okay, okay. Siun, sorry, Master. Hasanun Talibun Indonesiun. Hmm. Okay. Tadarusu Ya. fil Ya. ya yadarusu fil jami'atil islamiyati bil mad bil madinatil munawwarati. Hmm. Safara Hasanun ila Su'udiyati qabla thalath thalathi sanawatin litadrusa Dia. Dia li berusaha. li liyada li liyadrusa al-lughatal arabiyyata wal Islamah wal Islamah. Okay. Hasanun. Okay. Hasanun yata Hasanun yata haddatsu al-ana al-arabiyata jayidan. Wa yahfazul Qur'ana al-karima wa yafhamu wa yafhamu hadis rasuli Nah. rusuli tadi ayat itu wa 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 yaqra'ul kutubal apa tadi arabiyata. Nah. Wa huwa yaktubur rasaila ilal asdiqaihi bil lughatil arabiyyati aidan Nah. wa huwa yaqulu lahum ah, al arabiyatul ana lughatun lughatun muhimmat muhimmat muhimmat
muhimmatan ke muhimmatun ya? نعم نعم Otan, oke. لغة Otan. Oh tuh. Lughatul al-ana lughatul mu, mu, muhimmatun fil alima. Oke, penting العالم tadi. العالمي Nah, oh, fil alami. Astagfirullah. Fil alami. Oke. Wahia lughatul Qur'an. Quran. Quran. Qur'ani. Oh, udah ditulis. Wahia lughatul Qur'anil karimi wal islami. نعم Oke. Sayarji'u Hasanun ilal baladihi ba'da sanatin li سنة ليدر sanatin liyu darisa al-lughatal arabiyata wal islama hunaka hunaka. بس Oke, يا السؤال الثالث حضر حسن oke ya. Ah, Hadora Hasan qabla salasi sanawatin. Bagus. Eh, Hasan datang 3 tahun yang Hasan, ah, Hasan datang 3 tahun yang lalu. bagus. Boleh ya? Oke, ya insya Allah pelan-pelan Ustaz. Alhamdulillah. Kalau dia Masuk barakallah. muasakah Hasanun talibun Hasanun Tolibun Indonesiyun. Yadrusu fil jami'atil islamiyati bil madinatil munawwarati. Safaro Hasanun ila Su'udiyati qabla 3 sanawatin liyudarrisal lughatal dia darusah liyadrusal lughatal arabiyyata wal islama. Hasanun yatahaddatsul ana Hasanun yatahaddatsul ana al-arabiyyata jayyidan wa yahfadul Qur'anal karima wa yafhamul ahaditsar rasuli wa yaqra'ul kutubal arabiyyata wa huwa yaktubur rasaila ila asdiqaihi bil lughatil arabiyyati aidan wa huwa yaqulu lahum al arabiyyatul ana lughatun muhimmatun fil alami wa hiya lughatul qur'anil karimi wal islami. Sayarji'u Hasanun ila baladihi ba'da sanatin liyudarrisal lughatal arabiyyata wal islama hunaka. Santiago soal rabi Hasanun Hasanun yaktubur rosaila ila asdiqaihi. Santi setelah muasakah tercinta Oke. ada Ya, Ustaz. Hasanun Hasanun talibun Indonesia. Indonesia na'am Yadrusu fil jami'atil islamiyati fil madinatil munawwarati. Bagus. Safaro Sepanjang Safara Safaro Hasanun ila Su'udiyati qabla sanawatin liyadrusal lughatal arabiyyatal wal islami wal Islam islam Hmm. Hasanun Hasanun yatahaddasa yatahaddatsul anal arabiyyat arabiyyata jayidan wa yahfazul Qur'anal karimi yafhamu ويفهم القرآن كريما ويحفظul Qur'ana anal karima wa yafhamu ahaditsal rasuli wa yaqra'ul kutubi
kutub الكتب مفعول به العربية وهو نعم. يكتب الرسائل إلى أصدقائه باللغة العربية أيضا وهو يقول لهم العربية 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 الآن لغة مهمة مهمة نعم في لغة العالم في العالم لغة مهمة لغة مهمة في العالم وهي لغة القرآن الكريم والإسلام. انتهى. السؤال الخامس سيرجع فيرجع حسن إلى بلده بعد بعد سنة. Hasan akan kembali ke kampungnya Kembali ke kampung setahun kemudian. setahun kemudian, 1 tahun lagi. Sekarang tercinta Ummu Nabil, Ummu Nailah, Hasanun. هم طالب أندونيسي يدرس في الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة. سافر حسن إلى السعودية قبل 3 سنوات ليدرس اللغة العربية والإسلام. حسن يتحدث الآن العربية جيدا ويحفظ نعم. القرآن الكريم ويفهم أحاديث الرسول ويقرأ الكتب العربية وهو يكتب الرسائل إلى أصدقائه باللغة العربية أيضا وهو يقول لهم العربية الآن لغة مهمة في العالم وهي لغة القرآن الكريم والإسلام. سيرجع حسن إلى بلده بعد سنة ليدرس اللغة العربية والإسلام هناك. Nah, Santi mau Naila soal latihan safara سافر حسن إلى السعودية قبل 3 سنوات. Hasan bersafar. حسن سافر ke Saudi 3 tahun yang lalu. Nah, di sini ada adat angka berapa tuh Salasi. Ma'dudnya Sanawat. sanawat. Sanawat itu mufrad atau sanawat muzakkar apa muannas? Mu'annats, jamak min sanah. Nah, mufradnya sanatun. Sanatun muannas kan? Naam. Maka adatnya muzakkar. Berlawanan. Salasi sanawatin. Angka 3 sampai 10 kan udah kita pelajari kan? Naam. Al-Bahrain. البحرين. سافر حسن إلى البحرين قبل 4 سنوات. Hasan bersafar Safar ke Bahrain. Bahrain 4 tahun yang lalu. Nigeria khams. سافر حسن إلى نيجيريا 5 سنوات. Qabla قبل 5 سنوات. Turkiya Sid سافر حسن إلى تركيا قبل 6 سنوات. Afghanistan Sab' سافر حسن إلى أفغانستان قبل 7 سنوات. Sekian. Mana bagus? Umu Yardina Hasanun Talibun. Angkat. Hasanun talibun Indonesiun yadrusu fil jami'atil islamiyati bil madinatil munawwarati. Safar Hasanun ila Suudiyati qabla salasi sanawatin liyadrus al-lughatal arabiyyata wal islamah. Ya. Hasanun
yatahaddatsul anal arabiyata jayidan wa yahfazul Qur'anal karima wa yafhamu ahaditsar rasuli wa yaqra'ul kutubul arabiyata Wa yaqra'u wa yaqra'ul kutubah wa yaqra'ul kutubal arabiyata wa huwa yaktubur rasaila ila asdiqaihi bil lughatil arabiyyati aidan wa huwa yaqulu lahum al arabiyatu al arabiyatul ana lughatun muhimmatun fil alami wa hiya lughatul qur'anil karimi wal islami. Sayarji'u Hasanun ila baladihi ba'da sanatin liyudarrisal lughatal arabiyyata wal islama hunaka. Nah, Karina, latihannya contohnya Safara Hasanun. Safara Hasanun ila Su'udiyati qabla salasi sanawatin. Nah, salasi senawat. Senawat muannas kan? Ya, Mufradnya tunggalnya sanatun. sanatun. Maka adatnya mesti Mesti muzakkar. muzakkar. Sekarang Nigeria khams. Nigeria. Safara Safara Hasanun ila Nigeria qabla khamsi sanawatin. Turkiya Sid. Safara Hasanun ila Turkiya qabla qabla sitti sanawatin. Afghanistan Sabah. Safara Hasanun ila Afghanistan qabla sab'i sanawatin. Iran Thamani. Hasanun Hasanun Sa- salah Safara ya ya. Safara Hasanun ila Iran qabla samani sanawat betul. 15 Thamani. samani sanawatin. Mukardina Santi Apa enggak? Fatimah Hasanun Talibun. Fatimah ada. Fatimah di sini. Belum ada Ustaz. Belum dibuka Oh, tadi. apaan tadi? Hasanun Tolibun Andunisiun. Rusu fil jamiatil islamiyati bil madinatil munawwarati. Safaro Hasanun ila Suudiyati qabla salasi sanawatin. Sanawat. Yudarisal lugotal Ya, arabiyata wal dia darusa. Dia yada darusa. yada rusa al lugotal arabiyata wal islama. Hasanun Hasanun yatahaddatsul ana al arabiyata jaidan wa Ya. yahfadzu Qur'anil karimi Wayah fadul mutaaddi ya. wa yaf Wayah fadul al wa yaf wa yafhamu ahaditsar rasuli wa yaqra'al kutuba arabiyata. wayah qara'u. Ya Ustaz. Nah, terus. La ba'sa terus wa huwa yaktubu. Bahwa yaktubur rasaila ila asdiqaihi bilughatil arabiyati aidon Ya. wa huwa yaqulu lahum al arabiyatul ana lughatu muhimmatun fil Lugatun. lughat al arabiyatul ana Lugatun. lughatun Ustaz. Baca. Lughatun muhimmatun
muhimmatun fil alami wa hiya lughatul Qur'anil karimi wal islami. Sayarji'u Hasanun ila baladihi ba'da sanatin liyudar liyudarisal lughah liyudarisa lughatal arabiyata wal islama hunaka. Terus Fatimah, contoh latihannya. Safara Hasanun. Safaro Hasanun ila Bahraini qabla arba'i sanawatin. Hasan bersafar ke Bahrain. Hasan bersafar ke Bahrain eh, 4 tahun 4 tahun yang lalu. Lanjut. Sekarang kotor tis Hasanun safara Hasanun Hasanun Safaro Hasanun ila Fatoro qabala qabla tis'un qabala tis'i qabla tis'in sanawatin. qabla tis'i nggak boleh tanwin mudhaf. Qabla tis'i Qabla tis'i sanawat. sanawatin. As-Su'udiyah thalath. Safaro Safaro Hasanun Ila ila Su'udiyati qabla qabla thalathi salasi sanawat sanawatin. al-Bahrain. Apa tadi kah? Al-Bahrain. Safaro Hasanun ila Bahraini qabla arba'in uh, sanawatin. Qabla arba'i Qabla arba'i sanawatin. bagus semua Fatimah. Barakallahu fikum. Taufiq barakallah. Umuranti langsung Hasanun. Umuranti ada tamu Ibu Madah hadirah. Dirah Ustaz. Bismillah. Hasanun tolibun Andunisiun yadrusu fil jami'atil islamiyati bil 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 mud bil madinatil munawwaroti safaro Hasanun ila su'udiyati qabla salasi sanatin liyud li liyad rusal lugotal arabiyata wal islama. Hasanun yatahaddasul anal arabiyata jayidan wa hafadul Qur'anal Qur'anal karima wa yafahamu ahadisir rasuli wa arabiyatul ana lugotun fil alami wahia lugotul Qur'anil karimi wal islami. Sayar ji'u Hasanun ila baladihi ba'da sanati liyuda risul
lughatal arabiyata wa islama hunaka. Ya. Belum ada latihan. Bisa. Contohnya Om. Latihan berapa, Ustaz? Hasanun. Hasanun tolibun andunisiun. Nah, di layar Om. Safar Hasanun. Safaro Hasanun ila Suudiyati qabla salasi sanawatin. Sekarang Nigeria. Safaro Hasanun ila Nigeria qabla koms nggih Qabla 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 komsi sanawatin. Turkiya. Safaro Hasanun ila Turkiya qabla situn sanawatin. Qabla Siti Qabla Sanawatin. iya nggih Ustaz. Qabla siti sanawatin. Afghanistan. Safaro Hasanun Hasanun apa di situ? Qabla Qabla ila Afghanistan. ila nggih. Ila ila Afgo nas Abgo apa Afghanistan. sih? Ila Abgo Nasan Natan Afghanistan. Afghanistan Qabla Sabai Sanawatin. Syukran, Ibu Mada. Barakallahu fiik, Om. Umu Ya, Syifa ada, Umu Syifa. Assalamualaikum barakallah. Umu Syifa ada? Hadirah? Umu Syifa ada? Umu Syifa mau coba? Kita latihan berikutnya saja. Umu Asalkah hadirah? Kita latihannya pilih-pilih aja ya, biar cakup semuanya. Umu Asalkah hadirah? Masih ada sedikit waktu. Umu Asalkah ada? Ustaz. Sa'arji'u, afwan. Sa'arji'u Sa'arji'u ila baladi ba'da sanatin. saya akan kembali. Saya akan kembali ke negeriku setahun lagi. Ini fi'il mudhari' ada sin menunjukkan akan datang. Nah, Arji'u fi'il arji'u fi'il mudhari marfu' mansub bil fathah. Suaranya hilang, Ustaz. Sa'arji'u fi'il mudhari' marfu' Marfu bi dhammah. marfu' ditambah wa fa'iluhu dhamir Wa fa'iluhu dhamir mustatir takdiruhu ana. Nah, sekarang ailah keluarga. Saya akan kembali ke keluarga setahun lagi. Sa'arji'u ila ailati ba'da sanatin. Syahrin Sa'arji'u ila ailati ba'da syahrin. bait Sa'arji'u ila baiti ba'da syahrin. ila bait ila baiti usbu' pekan Sa'arji'u ila baitin ba'da usbu'in. ila baiti ila baiti Baiti ba'da ba'da usbu'in. syukran mulai asaka Afwan, Ustaz. waktu cinta sa'arji'u Sa'arji'u ila baladi ba'da sanatin. ila
إلى عائلتي بعد سنة. شهر. سأرجع سأرجع أرجع إلى بلدي بعد شهر. بعد شهر. شهر 1 bulan lagi. Berikutnya bait. سأرجع إلى بيتي بعد شهر. Usbu'. سأرجع إلى بيت Sa'arji بعد ila bait. أسبوع. Nah, sa'arji ila baiti ba'da usbu'. Seminggu lagi ba'da usbu'. Syukran, pecinta. Yurika bait. Sa'arji'u ila baiti ba'da syahrin. Usbu'. Sa'arji'u ila baiti ba'da usbu'in. Madrasah. Sa'arji'u ila madrasati ba'da usbu'in. Yaum. Sa'arji'u ila madrasati ba'da yaumin. Ghurfa. Sa'arji'u ila ghurfati ba'da yaumin. Kan? Yurika. Bukan. Murajasah. Sa'ah. Sa'ah. Nah, Ustaz. Sa'arji'u eh, ila ghurfati ba'da sa'atin. Balad. Nah, baladi. Ba'da. Nah, sa'arji'u ila baladi ba'da sa'atin. Nah, 1 jam lagi. Ba'da sa'ah. Nah, Sana. sa'arji'u ila baladi ba'da sanatin. Kan? Murajasah. Apa, Ustaz? Nailah. Madrasah. سأرجع إلى مدرستي بعد يوم. Ghurfah. سأرجع إلى غرفتي بعد يوم. Sa'ah. سأرجع إلى غرفتي بعد ساعة. Balad. أرجع إلى بلدي بعد سنة. Nah, syukran. Alhamdulillah. Jadi kalau ba'da itu 1 jam lagi, 1 tahun lagi. Kalau 1 tahun yang lalu qabla, ya kan? Qabla sanawatin, qabla 3 sanawat. Tadi kan? نعم. Syukran. Alhamdulillah. Ummu Siti Radiyah, madrasah. Ya Ustaz. Bismillah. Madrasah. Ah, ah, Sa'arji'u ilal madrasati ah, ba'da yaumin. Nah, ghurfah. Ghurfa. Um, Sa'arji'u ila ghurfati ba'da yaumin. Nah, ba'da Ya, yaum. Jam'ah. yaumin. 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 Oke. Ba'da yaum. Yaumin. Lanjutnya Lanjutnya sa'ah. asa. Lanjutnya apa? Oh, sa'ah. Ah, um, wait, Sa'arji'u ilal ghurfati ba'da sa'atin. Balad. Baladi. Okey. Ah, Sa'arji'u ila baladi ba'da sa'atin. Sana. Sa'atin. Okey. Sa'arji'u ila baladi
baladi ba'da sa'atin. Sanatin. Sanatin. Nah, Ba'da sanatin. Ya. boleh. Ya. Ya, insyaAllah. Alhamdulillah. 11 sebelum ba'da selepas. Saya. Selepas Berikutnya Muskardina madrasah. Arji'u ila madrasati qabla ba'da Ba- ba'da yaumin. Ba'da yaum ghurfah Arji'u ila madrasati ila ghurfati ba'da yaumin. sa'ah. Arji'u ila ghurfati ba'da sa'atin. Balad Arji'u ila baladi ba'da sa'atin. sana. Arji'u ila baladi ba'da sanatin. Bagus. Muskardina Mufatimah madrasatun. Sa'arji'u ila madrasati ba'da yaumin. Ghurfah Sa'arji'u Sa'arji'u ila ghurfati ba'da yaumin. dan Sa'ar sa'ah. sa'ar Sa'arji'u ila ghurfati ba'da yaumin. Sa'atin. Sa'arji'u Sa'arji'u ila baladi qabla sa'atin. Ba'da. Ya Ustaz. Ba'da. Bukan Oh, qabla. astagfirullah. Ba'da sa'atin. Sana. Sa'arji'u ila baladi ba'da sa'atin. Sana. Sa'arji'u ila baladi ba'da sanatin. Nah, setahun lagi. Ya kan Om? Ya, syukran Ustaz. Bagus. Fatimah. Bu Mada. Madrasatun. Bu Mada. Hadirah. Sa'arji'u ila madrasati ba'da yaumi. Ghurfah. Sa- Sa'arji'u ila gurfati ba'da sa'atin. Bagus. Balad. Sa'arji'u ila baladi ba'da sanatin. Bagus. Bu Mada. Syukran. Alhamdulillah. Ya, apa? Sudah semua ya? Selesai. Sampai sini jumpa kita. Alhamdulillah. Kita Alhamdulillah. menyelesaikan latihan-latihan daras 23 ini. Apalagi Ya, besok insya Allah. insyaAllah. Insya Allah kita belajar dari DL2 besok. Masih InsyaAllah. daras yang ke-7. Insya Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Jazakumullah khairan ya Ustaz. Kita lupa. Lali kok masalah. Alhamdulillah.